Nej twb tsis paub hais tias xyov tag kis nej txoj sia yuav zoo li cas. Nej txoj sia zoo li tej huab uas nyob ib pliag xwb ces twb yaj tag lawm. 1 Petus tshooj 1 nqe 24 qhia hais tias, rau qhov ib tsoom neeg zoo ib yam li tej nroj tsuag, thiab lawv lub meej mom tsuas zoo li tej paj nroj. Tej nroj tsuag tshav qhuav, tej paj kuj zeeg mus lawm. Tseeb tiag peb ib tsoom niam txiv cov txheeb cov ze, Vajtswv txoj lus qhia tseeb rau peb txhua leej txhua tus tias peb ua lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb txhua tus txoj sia nws luv kawg li. Es yog li ntawd hmo no peb yuav los kawm txog lub ntsiab lus tias lub neej ib vuag dua. Peb yeej paub tseeb tias peb txhua tus, peb yeej tsis nyob mus li. Peb txhua tus peb yeej ntshai txoj kev ploj txoj kev tuag. Thaum lub sij hawm uas peb tsis tau muaj mob tsis tau muaj nkeeg, peb ntsib kev tu siab, mas peb xav hais tias cia kuv tuag mus ntshe yuav zoo dua. Tab sis thaum uas peb txoj sia nws yuav tu lawm tiag tiag li, peb tsuas yog ua ntsuj nriag lawm xwb, peb xav hais tias kheev lam ua tau es kuv txoj sia rov qab ntev dua tuaj, rov qab ciaj tuaj, peb ntshaw qhov ntawd. Tab sis li Vajtswv txoj lus qhia tseeb rau peb lawm, peb ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsev quaj ntsuag txhua leej txhua tus, Vajtswv txoj lus qhia meej meej thiab tseeb rau peb hais tias yam thib ib ntawm no, peb txoj sia zoo li lub lwg dej. Qhov ntawm no qhia tau peb paub hais tias lub lwg dej uas nws nyob rau saum daim nplooj qos tsov los yog nws nyob rau ntawm daim nplooj xyoob nplooj ntoo twg lawm, nws tsuas yog nyob ib pliag xwb, nws yeej tsis nyob mus li. Thaum nej pom lub lwg dej, nws ntshiab si, nws zoo nkauj kawg nkaus li. Tab sis ib pliag xwb cua tshuab tuaj, daim nplooj co, ces lub lwg dej ua li cas? Nws cia li poob thiab ploj mus lawm. Mas yog li ntawd ib tsoom niam tsoom txiv cov txheeb cov ze txhua leej txhua tus, Yakaunpaus thiaj qhia rau peb paub lawm hais tias tsis muaj leej twg paub peb lub neej tag kis. Peb txhua leej txhua tus cov uas nyob rau hauv lub tsev quaj ntsuag no, peb paub tam sim no tias peb tseem ciaj sia, tias peb tseem nyob tau ua ke, luag ntxhwb ntxhi, koj hais zoo rau kuv, koj hlub kuv, kuv hlub koj. Tab sis peb tsis muaj leej twg nkag lawv tis hais tias tag kis peb lub neej yuav zoo li cas. Zoo li tus xib hwb Ntshiab Tooj, yog ib tug xib hwb zoo hauv peb pawg ntseeg. Peb pom xib hwb tsis tau ntev, xib hwb tuaj pab Vajtswv dej num koom rau peb pawg ntseeg uas yog Vajtswv pawg ntseeg, Vaj Yexus hlub. Peb nyuam qhuav paub xib hwb twb tsis tau meej zoo li puas tas uas xib hwb Ntxoov Suam nws twb tham lawm. Kuv tseem xav kom kuv paub xib hwb ntxiv. Xib hwb yog ib tug uas muaj lub siab zoo kawg li, nws hais tej lus zoo txhawb zog kawg nkaus. Nws tseem hais rau kuv hais tias xib hwb Koob Moov, koj tuaj puag tim teb chaws Nyab Laj tuaj, kuv paub tias koj yog ib tug xib hwb uas hlub Vajtswv heev li. Koj yog ib tug xib hwb hluas, tab sis kuv pom koj txoj kev kub siab rau Vajtswv, kav tsij siv zog rau koj txoj kev ua Vajtswv dej num. Kuv ntsib xib hwb twb tsis tau txaus, tab sis ua cas muaj ib hnub kuv hnov hais tias xib hwb nws mob thiab mus pw tim hoo mos lawm. Kuv ua Vajtswv tsaug uas thaum kuv tuaj ntsib xib hwb thawj zaug, thov Vajtswv rau xib hwb. Xib hwb tseem hais lus txhawb zog rau kuv hais tias txhob ntshai, txawm kuv mob kuv pw nthi ntawm no lawm los kuv yeej tseem kub siab lug rau Vajtswv. Es koj kav tsij rau siab ua Vajtswv tes hauj lwm. Tab sis ua cas hnub tsis ntev, hmo tsis ntau, kuv ho hnov ib tsab xov tias xib hwb tau ncaim mus lawm, ua rau kuv lub siab poob nthav, ua rau kuv tu siab twj ywm hais tias vim li cas kuv tseem pom xib hwb nyob khaj khaj muaj zog zis zoo li koj thiab kuv peb. Kuv pom niam xib hwb mas niam xib hwb muaj mob muaj nkeeg, niam xib hwb nws ib leeg nws pab tsis tau nws tus kheej. Kuv hlub niam xib hwb zoo li kuv niam. Tab sis thaum xib hwb mus lawm, haj yam ua rau peb hlub niam xib hwb tshaj. Qhov no yog txoj kev tu siab rau peb cov ntseeg tsev neeg, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Tab sis muaj ib yam uas peb tau kev cia siab ntawm no, Vajtswv txoj lus nws qhia rau peb paub hais tias peb lub neej nyob rau hauv Vajtswv, txawm hnub no nws tag lawm los peb tseem tshuav thiab. Mas qhov no yog txoj kev cia siab rau ntawm peb txhua leej txhua tus uas nyob rau hauv lub tsev quaj ntsuag uas hmo no. Muaj ib yam kuv xav qhia rau peb hais tias Tswv Ntuj Yawm Saub mas nws hais tias thaum nej tuaj koom rau lub tsev quaj ntsuag zoo li no, mas zoo tshaj qhov uas nej mus koom ib lub rooj tshoob los yog ib lub rooj party. Ua rau kuv xav ntau kawg nkaus li, kuv xav tias vim li cas. Tab sis thaum kuv los saib rau hauv Vajtswv, Vajtswv txoj lus qhia rau peb hais tias hnub uas peb tuag los yog hnub peb ncaig, hnub uas peb txoj sia tu es peb pw nrog lub cev ntawd, hnub ntawd peb lub neej nyuam qhuav pib hauv Vajtswv xwb. Txhais tau hais tias hnub no xib hwb pw ntawm no lawm, xib hwb tag hauv lub neej ntawm sab nqaij daim ntawv lawm, tab sis xib hwb sab ntsuj plig nyuam qhuav pib xwb. Es yog li ntawd peb ib tsoom niam tsoom txiv, cov txheeb cov ze thiab peb tsev quas ntsuag uas yog xib hwb cov me tub thiab me nyuam, kom peb to taub tias hnub no nej txiv lub cev dim nws tus mob tus nkeeg lawm. Thaum peb pom xib hwb nws raug mob es nws qhia hais tias nws mob stroke, es nws hais rau kuv hais tias xib hwb koob hmoov kuv ib ce ib sab no tsis muaj zog li lawm. Xib hwb tiv txoj kev mob loj kawg nkaus li. Txoj kev mob uas mob stroke yog ib yam uas txaus ntshai kawg nkaus nyob rau hauv peb lub neej. Yog thaum koj mob lawm koj tej tes tej taw yuav tsis muaj zog li lawm, koj pab tsis tau koj tus kheej, koj lub cev ua tsis tau hauj lwm, koj txoj sia txawm tsis tu los koj nyob txom nyem ntsuav. Thib ib, txom nyem rau koj tus kheej. Thib ob tuaj, txom nyem rau cov neeg uas nyob ntawm koj ib sab, lawv txhawj xeeb rau koj, lawv tsis muaj lub sij hawm los saib yus tag li. Es yog li ntawd thaum uas xib hwb txoj sia tu hauv lub ntiaj teb no, Vajtswv paub hais tias Vajtswv coj xib hwb mus kom xib hwb dim txoj kev mob kev nkeeg hauv sab cev nqaij daim tawv, ua rau peb paub hais tias xib hwb nws lub neej tag hauv lub ntiaj teb no, tab sis nws pib hauv Vajtswv. Es yog li ntawd peb ib tsoom niam tsoom txiv, ib nqe Vajluskub uas nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 2 nqe 3, Tswv Yexus nws qhia rau nws cov thwj tim hais tias, hauv kuv Txiv lub tsev mas nws muaj ntau chav heev li. Yog tsis muaj kuv yeej tsis hais tej no rau nej. Kuv mus npaj ib qho lawm, kuv mus npaj lub chaw tseg cia. Thaum kuv npaj tau lawm, kuv yuav rov qab los tos nej mus nrog kuv nyob. Kuv nyob qhov twg, nej yuav nrog kuv nyob qhov ntawd. Qhov no yog txoj kev cia siab uas loj tshaj plaws ntawm peb cov ntseeg Vajtswv. Peb txoj kev ntseeg tsis yog peb ntseeg kom peb dim kev cai dab qhuas. Peb txoj kev ntseeg kuj tsis yog peb ntseeg kom peb tsuas yog dim kab mob kev nkeeg. Peb ntseeg Vajtswv lawm los peb yeej tsis dim kab mob kev nkeeg li. Peb ntseeg Vajtswv lawm los peb yeej tsis dim txoj kev ploj txoj kev tuag hauv lub ntiaj teb no hauv sab nqaij daim tawv li. Muaj coob leej ntau tus cov phooj ywg tsis tau ntseeg Vajtswv hais rau kuv hais tias xib hwb, nej cov ntseeg Vajtswv nej phim ntau los, ua cas nej ho txawj tuag thiab? Nej mus saib tim uas qhov chaw tso tib neeg mas cov ntseeg cov tsis ntseeg nyob pawg lug ti tiag. Tus twg phim ntau ya mus nrog Vajtswv nyob los. Yog peb muab saib ntawm sab cev nqaij daim tawv ces tib yam nkaus. Tsis muaj leej twg yuav dim tau ntawm sab nqaij thiab daim tawv ntawm txoj kev mob kev nkeeg li. Nyab Laj muaj ib lo lus hais li no hais tias, sinh lão bệnh tử. Txhais tau hais tias muaj yug los ces muaj loj hlob, muaj loj hlob ces muaj mob muaj nkeeg, muaj mob muaj nkeeg ces laus ces yuav tuag. Plaub lub qhov rooj no koj dhia tsis dhau ib sim neej li. Txawm yog koj yog tus neeg uas txawj ntse npaum li cas, txawm yog koj tus neeg uas muaj nyiaj txiag ntau npaum li cas nyob rau hauv lub ntiaj teb no, los yeej khiav tsis dim txoj kev mob kev nkeeg kev ploj kev tuag li. Es yog li ntawd peb ib tsoom niam tsoom txiv cov txheeb cov ze, peb cov ntseeg Vajtswv peb cia siab heev rau qhov uas Vaj Yexus nws npaj ib qho chaw tseg rau koj thiab kuv peb. Qhov chaw ntawd yog tos hnub uas peb txoj sia tu hauv lub ntiaj teb no mus lawm, peb tus ntsuj tus plig thiaj tau nyob qhov chaw uas peb tus Vajtswv nws npaj tseg rau peb ntawd. Ces kuv muab hais li no kom peb yooj yim to taub. Peb pom tej npauj npaim, tej kooj tej ntsaum, peb pom tus npauj npaim ya mas zoo nkauj tiag tiag li. Thaum nej pom tej paj txiv duaj taw es tej npauj npaim ya pawg lug los nqus tej me paj ntawm tej uas txiv duaj, paj txiv duaj ntawd, nej xav tias vauv ces yuav zoo nkauj tag npaum li ntawd. Tab sis ua ntej ntawd nws yog ib lub lws ib tug kab uas nws txaus ntshai kawg nkaus li. Nws tsis zoo nkauj li. Nej pom thaum nws nyob hauv lub lws nej kov xwb ces nej twb rhiab nej txhais tes lawm. Tab sis thaum nej pom nws lub cev plis dua tshiab lawm, nws yog ib tug kab npauj npaim, nws ya zoo nkauj kawg nkaus li, xim daj xim paj yeeb xim liab xim dawb los muaj tag nrho li. Peb tsoom niam tsoom txiv, yog li ntawd, peb lub neej sab nqaij daim tawv los zoo tib yam nkaus li ntawd. Thaum peb sab cev nqaij daim tawv nyob rau hauv lub ntiaj teb no peb txhua tus zoo tib yam. Peb yuav tsum dhau ntawm txoj kev ploj kev tuag es faus mus rau hauv av lawm. Vaj Yexus qhia rau peb hais tias txog hnub uas Vaj Yexus rov qab los rau hauv lub ntiaj teb no, Vajtswv cov tub txib saum ntuj yuav tshuab raj tshuab ke hu es cov uas tuag los yog cov uas pw hauv nws lub chaw so lawm, cov uas ntseeg Vajtswv yuav xub sawv ua ntej, yuav xub sawv ua ntej mus ntsib Vaj Yexus saum ib nta ntuj, yuav mus nyob qhov chaw uas Vajtswv npaj tseg rau peb lawm. Yog li ntawd hnub no peb ntseeg hais tias kws xib hwb Ntshiab Tooj nws yuav tau qhov khoom plig ntawd. Xib hwb mus ua ntej lawm, xib hwb dim txoj kev mob kev nkeeg ua ntej lawm, peb ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Kuv hais qhov no nej txhob ceeb thiab txhob ntshai. Peb txhua leej txhua tus peb yuav yuav raug qhov mob ntawd li. Txawm tias peb tsis mob stroke ncaim los tej zaum koj yuav laus laus es koj yuav mob qee yam mob li. Cov uas yog niam yog txiv hnub nyoog 60 xyoo nce ntawm mus ces niaj hnub tsuas yog hnov mob ntawm xwb. Tsis mob tes ces txawm mob taw, tsis mob taw ces txawm mob taub hau, tsis mob taub hau ces txawm mob duav, tsis mob duav ces txawm mob pob hauv caug. Ib qho tag ib qho tuaj, qhia rau peb paub hais tias ze ze lawm lauj, yuav txog lub sij hawm es kuv yuav mus kuv lawm. Peb cov uas luag luag li no los peb txhob khav khav thiab. Hnub no peb luag ntxhi zoo nkaus li peb tsis muaj mob tsis muaj nkeeg tiag, tab sis tib pliag ntshis xwb ua cas xib hwb Koob Hmoov tsis nrog nej nyob lawm os. Muab piv txwv li ntawd xwb kuv yeej tsis tau xav mus thiab. Kuv nyuam qhuav tuaj txog lub teb chaws no ib xyoos ntau xwb kuv tseem xav nyob plaub tsib caug xyoo ntxiv thiab os. Yeej paub ntsoov tias Vajtswv lub teb chaws mas zoo kawg nkaus puas nyiaj puas kub xwb, tab sis xyov yog vim li cas lub niag ntiaj teb no es nws muaj ib qho ua rau peb khi peb lub siab, peb pheej xav nyob lub ntiaj teb no thiab. Peb tsoom niam tsoom txiv, txawm yog tus uas ntseeg Vaj Yexus Khetos es kev ntseeg loj npaum li cas los Vaj Yexus hu hais tias hnub no koj yuav mus tsev lauj no los peb hais tias cia kuv nyob hauv lub ntiaj teb no qee xyoo ntxiv thiab Vaj Yexus. Peb txhua tus peb yeej nyiam qhov ntawd. Peb tsoom niam tsoom txiv cov txheeb cov ze, hnub no kuv xav txhawb peb txhua tus lub zog hais tias zoo li ib tsob ntoo, nws yuav tsum ncaim, tab sis tsob ntoo ntawd nws cov noob yuav poob thiab yuav nthawv kos. Es yog ntawd hnub no xib hwb txawm ncaim mus lawm los xib hwb zoo li cov noob uas poob ntawd es nws yuav nthawv kos es nws yuav ciaj rov qab tuaj hauv Vajtswv lub teb chaws. Qhov no yog qhov uas peb ntseeg ruaj khov li ntawd. Thiab xib hwb twb tseb tau ib co noob, txhua tus neeg uas hnov xib hwb qhia Vajtswv txoj lus, lawv zoo li cov noob uas xib hwb tseb tau ntawd, lawv yuav ciaj sia thiab. Yog ntawd peb ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, thov Vajtswv txhawb rau peb tsev npuaj ntsuag lub zog, kom peb paub hais tias peb txiv tau so lawm. Hnub no peb txiv tsis raug mob lawm. Hnub no peb cov ntseeg los peb zoo siab hais tias xib hwb nws dim txoj kev mob lawm. Es yog li ntawd thov Vajtswv pab rau peb txhua tus. Hauv phau ntawv Nkauj Qhuas Vajtswv tshooj 39 nqe 4 nqe 5 nws qhia li no hais tias, Tus Tswv, kuv yuav ua neej nyob ntev li cas? Thaum twg kuv txoj sia mam li tu? Thov qhia rau kuv paub saib tshuav ntev li cas kuv txoj sia mam li tu, los yog kuv mam li ncaim hauv lub ntiaj teb no. Koj pub txoj sia rau kuv ua neej nyob luv kawg li, kuv txoj sia tsis muaj nqis dab tsi rau koj. Txhua tus neeg txoj sia zoo ib yam li nthwv cua ntsawj ib vuag dua. Tseeb tiag peb ib tsoom niam tsoom txiv, nqe Vajluskub no nws qhia rau peb paub hais tias peb lub neej mas nws tsis muaj qhov uas nyob ntev li. Peb txhua tus peb hnov cua tuaj tib vuag dua xwb cua dhau plaws lawm. Tsis muaj leej twg yuav ntes tau cua cia kom nws nyob mus li. Hauv lub ntiaj teb no, tib neeg tab tom nrhiav ib txoj hauv kev los ua li cas? Nrhiav ib txoj hauv kev los tsim ib co tshuaj rau peb noj kom peb txhob laus li, kom peb txawm 60 xyoo lawm los peb ntsej muag, peb lub ntsej muag tseem hluas hluas zoo nkauj zoo nraug ntxiag. Mus ntaus tseeb, mus txhaj tshuaj, noj tshuaj, kom peb plaub hau rov qab tuaj, puas yog ntawd xwb? Plaub hau leg los xwb tsis kam leg ne. Plaub hau leg mas tsis txawj ces yuav mus tshuaj, yuav tshuaj laus pleev rau. Kaus hniav lov lawm los yuav mus ua ib co kaus hniav cuav rau. Tab sis peb txoj sia ua tsis tau li ntawd. Peb txoj sia thaum nws dhau mus lawm tsis muaj leej twg yuav rub tau li. Hnub no tus neeg nplua nuj tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no uas yog Elon Musk, tsis muaj leej twg nplua nuj npaum nws nyob rau lub sij hawm tam sim no. Tab sis nws yog tus ntshai tuag tshaj peb thiab vim rau qhov nws nyiaj ntau tshaj peb. Nws los nws yeej tuav tsis tau nws txoj sia cia li. Nws tej nyiaj ntawd tau npaum li cas los tsim tsis tau ib yam tshuaj los pab li, vim rau qhov peb txoj sia no Vajtswv qhia rau peb hais tias Vajtswv teem caij rau peb lawm. Nyob ntev ces Vajtswv txoj lus qhia tias 70 80 xyoo xwb ces tag peb lub neej lawm. Cov uas nyob ntev tshaj plaws ces 120 xyoo, cov uas tshaj qhov ntawd ces 120 tawm xyoo. Yog li ntawd peb ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, thov Vajtswv txhawb peb lub zog kom peb nco qab hais tias peb txoj sia nws tsis nyob mus li, peb yuav tsum tau npaj rau txoj sia ib txhis. Muaj ib zaj xwm nws hais li no hais tias, muaj ib hnub ib tug kws nws yog tus uas kws kho cov uas xuj moos. Tus kws kho xuj moos ntawd ntau lub xuj moos, nws kho tau kom ciaj rov qab tuaj. Tab sis muaj ib hnub nws mus pw tim hoo maum, nws cov phooj ywg tuaj saib nws, nws quaj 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 tias tu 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 siab. Lawv nug nws hais tias, tus kws kho xuj moos, yog vim li cas koj thiaj quaj tag npaum li? Nws tias ua neej nyob rau lub ntiaj teb no kuv kho tau qas lab lub xuj moos kom nws ciaj rov qab tuaj. Lub xuj moos ntawd tsis haum lub sij hawm los kuv rub kom nws los haum lub sij hawm. Tab sis hnub no kuv rub tsis tau kuv lub sij hawm rov qab los li, kuv kho tsis tau kuv tus kheej. Kuv txoj sia yuav tu tiag tiag, nws tu siab. Tseeb tiag peb ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, koj thiab kuv peb los zoo tib yam li ntawd. Peb lub xuj moos tam sim no yog 7 moo 27, peb yuav muab rub tsis tau ua 6 moo 27. Koj txawm rub tau rov qab los los nws yeej tsis yog lub xuj moos sij hawm li lawm. Nws yuav tsum yog lub sij hawm xwb. Yog li ntawd peb sawv daws thov Vajtswv pab rau peb. Ib yam ntxiv uas peb los kawm nyob rau ntawm no, Efexaus tshooj 5 nqe 16 hais tias, siv nej lub sij hawm kom muaj nuj nqis. Peb txhua tus, ib leeg muaj 24 xuab moos. Kuv pheej cem kuv tus kheej tias yog vim li cas kuv lub sij hawm pheej tsis txaus kuv siv los ua ib yam dab tsi tseem ceeb li. Cas kuv lub sij hawm pheej tsis txaus rau kuv mus khwv kom kuv lub neej muaj nyiaj muaj txiaj li, kom kuv lub neej zoo, kom kuv muaj sij hawm nrog kuv tsev neeg, kuv niam kuv txiv, kuv poj niam me nyuam li. Nej los tib yam li ntawd, peb txhua tus muaj tib yam. Tab sis yog vim li cas nej qee leej es nej muaj 24 xuab moos tab sis mas nej lub neej nrog nej tej me tub me nyuam nws zoo tag npaum li ntawd? Yog vim li cas nej muaj qee leej nej muaj 24 xuab moos tab sis nej lub neej yuav xej xej tag npaum li ntawd? Vim nej paub siv nej lub sij hawm. Yog vim li cas muaj coob leej ntau tus kuj muaj ib lub sij hawm zoo ib yam li nej tab sis mas nws tsis muaj sij hawm rau tsev neeg, nws tsis muaj sij hawm rau poj niam, nws tsis muaj sij hawm rau me tub me nyuam, nws tsis muaj sij hawm rau pawg ntseeg, nws tsis muaj sij hawm rau Vajtswv. Nws yeej tseem hais tias nws tsis muaj sij hawm qees thiab, vim nws tsis txawj siv nws lub sij hawm. Yog li ntawd hnub no peb ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom cov txheeb cov ze, peb yuav siv peb lub sij hawm li cas? Koj puas tau hnov ib tug neeg hais rau koj tias khuv xim tshaj plaws, cas kuv tsis ntxov ua yam no rau kuv niam thiab kuv txiv? Khuv xim tshaj plaws cas kuv tsis ntxov ua yam no rau kuv tus txij tus nkawm? Khuv xim tshaj plaws cas kuv tsis ntxov ua yam no rau kuv tus kwv tus tij? Kuv hnov ntau tshaj plaws. Thaum ib tshwj xeeb yog thaum ib tug uas nws pw qi muag nti zoo li kws xwb ntshiab tauj ntawm no lawm, peb txhua tus cov uas nyob txoj qub kev thaum peb tuaj quaj los yog peb cov ntseeg Vajtswv thaum peb tuaj saib lawm peb pheej hais los hais tias, cas kuv yuav tu siab ua luaj, kuv yuav tsis tau ua ib yam dab tsi twg kom tsim nyog rau koj. Es kheev lam koj sawv tau es sawv rov qab los es kuv yuav hlub koj tshaj qhov qub. Kuv nug peb hais tias yog vim cas peb pheej hais li ntawd? Vim koj yeej tsis tau ua zoo rau nws es koj thiaj khuv xim qhov ntawd. Vim koj yeej tsis tau siv lub sij hawm kom muaj nuj nqis rau koj niam thiab koj txiv, rau koj tus kwv tus tij tus txheeb tus ze, koj thiaj tu siab. Kuv poj niam nws hais rau kuv, nws muaj dua ib lub neej los lawm, nws tus txij nkawm hmoov tsis muaj, tau mob cancer lub plab, tau ncaim mus lawm. Kuv poj niam nws hais rau kuv tias nws yeej tsis khuv xim lub sij hawm no lawm. Kuv tias yog vim li cas? Kuv tu nws thaum nws mob, kuv hlub nws txaus lawm. Thaum nws mob ntawd nws lub siab ceev ceev lawm, nws txawm nthe kuv ceg kuv los kuv yeej ua zoo rau nws, kuv yeej uv, kuv yeej ua zoo rau nws lawm. Hnub nws ncaim mus lawm, kuv tsis khuv xim dab tsi vim rau qhov kuv twb ua zoo txaus lawm. Kuv quaj los kuv tsuas quaj nco xwb, kuv tsis quaj khuv xim. Es kuv xav kom hnub no peb txhua tus cov uas nyob rau hauv lub tsev quaj ntsuag no, peb yuav xeev txog qhov no. Hnub no koj tseem muaj koj niam koj txiv nyob rau ntawm koj ib sab. Hnub no koj tseem tshuav koj tus kwv tus tij, peb cov uas tseem tshuav niam tshuav txiv, kom peb tig los ntsia qhov no. Puas tau muaj ib zaug twg es koj tig los ntsia koj niam thiab koj txiv, ua cas plaub hau twb dawb tag lawm? Ua cas koj niam thiab koj txiv twb khoov pob tag lawm? Puas muaj ib zaug twg koj los ntsia koj niam koj txiv txhais tes ua cas twb tsis zoo nkauj li thaum ub lawm? Lub sij hawm tsis muaj rau koj. Kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv tias kuv yuav ua li cas kom kuv nyob lub teb chaws no kuv tau xam xaj sai tshaj plaws kom kuv tos tau peb tuaj nrog kuv nyob lub teb chaws no. Kuv xav kom tag kis kaj ntug xwb lawv nram rog twb hu tias Koob Hmoov koj tuaj kuv xeem, yuav xeem, xeem kuv Hmoob xwb os kuv yeej xeem li os. Vim rau qhov kuv xav kom kuv pab tau kuv niam thiab kuv txiv, kom nkawd dim ntawm txoj kev txom nyem tuaj rau lub teb chaws no, kuv tau khwv rau nkawd noj. Vim kuv hlub nkawd, nkawd twb tu kuv puag thaum kuv tseem me, cia kuv mus kawm ntawv. Kuv kawm ntawv txog niaj hnub no kuv cia li tuaj xwb, hais tiag tiag kuv zoo li tus nkauj nyab es txiv neej tab sis mus ua nyab nkawd tsis tau zog noj li ntawd. Yog li ntawd peb ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, hnub no peb tseem tshuav niam tshuav txiv, kuv yeej nrog ua xib hwb tsev neeg cov me tub me nyuam tu siab qhov uas hnub no nej plam nej txiv lawm. Kuv paub tias nej mob kawg nkaus, kuv paub tias nej txawm xav kom nej txiv rov qab los los peb ua tsis tau qhov twg. Tab sis hnub no tshuav nej niam, kuv nrog nej zoo siab, niam tseem nyob ntawd, hlub nej niam. Nej niam yuav loov lim heev vim rau qhov hais tias nej niam tus phooj ywg tsis nyob. Hnub no tus nws cia siab tshaj plaws ces yog nej nkaus nkaus lawm xwb. Peb cov uas ntseeg tom chaw xwb, niam xib hwb txawm cia siab rau peb los tsis npaum nej li. Niam xib hwb txawm pom peb tuaj puv vaj puv tsev tag li no los tsis npaum nej cov me tub me nyuam tuaj saib niam xib hwb li. Lub vij tas los xib hwb peb mus saib ib tug tswv cuab tom peb tshav, kuv tsis hais nws lub npe. Nws hais tau tu siab tshaj plaws, nej paub nws hais li cas? Xib hwb, thov nej thov Vajtswv pab kom kuv cov me nyuam tuaj saib kuv. Es txog qhov ntawd tseem thov Vajtswv kom yus cov me nyuam tuaj saib yus thiab ces tshuav dab tsi yuav hais lawm na. Peb sim xav, thov Vajtswv pab kom kuv tus poj niam tuaj saib kuv. Nws mob stroke thiab, mus tsis tau li. Kuv muab xav los kuv los txog tsev kuv hais rau kuv tus niam tsev tias tu siab tshaj plaws. Es txog qhov yus ntshaw kom yus cov me nyuam tuaj saib yus xwb, yus tseem thov Vajtswv tshoov lawm siab neej mas tuaj saib yus thiab ces sim neej no tsis tshuav dab tsi hais li. Yog kuv ces ntshe kuv cia li tom nplaig kom tuag qeeb tij xwb. Kuv hais yog kuv xwb, vim rau qhov txoj kev cia siab tsis muaj ne puas yog? Tab sis peb ntseeg Vajtswv peb ua tsis tau li ntawd. Es hnub no nej tshuav nej niam, kuv txhawb zog rau nej hais tias hlub, vim rau qhov nej niam tsuas nyob nrog nej 20 xyoo 30 xyoo ntxiv yog qhov uas ntev ntev lawm xwb. 40 xyoo ntxiv yog qhov ntev tshaj plaws, 50 xyoo yog qhov uas minimum tag rau lub sij hawm. Es tsis tshuav ntev lawm, 50 xyoo tseem tshuav ntev tag npaum ntawd, tab sis lub sij hawm khiav ceev tshaj plaws. Nej puas paub tias ib xyoos dhau los ntawd nyob rau ntawm kuv tus kheej, es nws sai tiag tiag li, kuv yeej ua tsis tau ib yam dab tsi li, twb tag ib xyoos ntau lawm. Kuv niam thiab kuv txiv tos kuv rov qab mus teb chaws Nyab Laj mas ntev tshaj plaws. Nkawd tias ntshe koj twb mus tau 10 xyoo koj twb nov qab wb os. Vim rau qhov tus tos ces ntev tshaj. Yog li ntawd peb ib tsoom niam tsoom txiv cov txheeb cov ze, Vajtswv txoj lus txhawb peb lub zog kom peb yuav tsum tau siv lub sij hawm kom muaj nqis. Peb puas tsawg leej cov nyob rau lub tsev no hais tias kuv twb siv lub sij hawm muaj nqis lawm, kuv ntseeg tias peb tsis tau kav nkaus ntev li. Kav tsij xyaum qhov no, kav tsij tig rov qab los ua zoo. Li kuv tus niam tsev uas niam xib hwb nws hais rau kuv hais tias, koj txiv, kuv yuav cab koj nrog kuv txhua txoj kev. Kuv tias, kuv muaj Vajtswv hauj lwm pes tsawg thiab kuv cas mus tau nrog koj, thiab kuv tseem tshuav kuv cov ntseeg thiab, thiab koj mus caij tsheb tag li xwb kuv laj laj caij tsheb li. Nws tias kuv tsis xav tso koj tseg, vim rau qhov kuv tsis paub tias hnub twg hmo twg Vajtswv yuav coj kuv mus. Kuv xav kom txhua lub sij hawm muaj nrog koj muaj nuj nqis kawg nkaus rau wb. Kuv tsis xav xiam ib lub sij hawm li. Kuv tus niam tsev nws mus au thau tas li, wb mas cuag li nkauj nraug xwb ho, ib lub nis sib ntsib ib lub ib tej ntawd xwb ho. Ces nws mas nws nco yus tiag tiag, yus nco nws tiag tiag li ntawd thiaj sib hlub thiab yog. Tab sis peb yuav tsum tau siv lub sij hawm kom muaj nuj nqis. Yog lub sij hawm tam sim no peb muaj ntawm no es peb tsis siv muaj nuj nqis, peb tseem sib cav sib ceg, peb tseem ua plaub ua ntug thiab ces nws tsis zoo dab tsi rau peb li os peb ib tsoom niam tsoom txiv. Peb kwv peb tij coj coj, peb twb tsis muaj pes tsawg leej kwv pes tsawg leej tij, peb twb tsis muaj pes tsawg leej nkauj pes tsawg leej muam, peb twb tsis muaj pes tsawg leej me tub thiab me nyuam, peb ob peb leeg zoo li cov ntiv tes no xwb na. Es peb ho tsis los sib tuav ua ke kom peb muaj zog, es peb ho tsis los sib nyob ua ke sib npog kom luag teb luag chaw saib peb es luag ntshaw peb. Qhov no yog qhov tseem ceeb, es thov Vajtswv txhawb rau peb sawv daws. Kuv ntshaw txoj kev sib haum xeeb ntawm tej kwv tej tij tshaj plaws. Kuv yeej tsis cem kuv tij laug ib zaug li, kuv yeej tsis cem kuv tej muam li thiab, vim rau qhov koj cem lawv ces ua rau lawv tu siab xwb, yuav ua cas pab tau sawv daws. Muab lo lus zoo zoo los hais, vim rau qhov tias hnub no kuv twb tuaj kuv teb chaws no lawm thiab kuv tij laug ib leeg muab ob kwv tij zoo nkaus li ob tug ntsuag ntoo. Kuv tij laug tias koj mus ib sab ntuj lawm thiab, thaum kuv mus khwv ib tug ntoo nyav leej twg yuav pab kuv? Thaum kuv mus ntxeev ntoo leej twg yuav nrog kuv ntxeev? Thaum kuv mus ntaus nplej leej twg yuav nrog kuv kwv cav? Twb txawj tu siab, tab sis thaum nyob ua ke ho tsis txawj sib hlub. Qhov no tsim nyog peb xav, es thov Vajtswv pab rau peb txhua leej txhua tus. Tej zaum peb yuav xav tias ua cas hnub no es yog tsev quaj ntsuag peb yuav tuaj ntuas sawv daws. Tab sis Vajtswv txoj lus qhia rau peb hais tias kom peb yuav tsum tau siv lub sij hawm kom tseem ceeb kawg nkaus li. Ib nqe Vaj Lug Kub uas yog nqe Vaj Lug Kub yuav xaus hnub no, Vajtswv txoj lus hais tias nej tsis txhob khaws nyiaj txiag thiab qhov txhia chaw rau hauv ntiaj teb no, rau qhov hauv ntiaj teb no muaj ntsaum kab rwg thiab xeb noj thiab muaj tub sab nyiag, tiam sis nej cia li khaws nyiaj txiag thiab qhov txhia chaw rau saum ntuj ceeb tsheej. Qhov ntawd tsis muaj ntsaum kab rwg thiab xeb noj, tsis muaj tub sab nyiag, rau qhov tej nyiaj txiag uas nyob rau lub ntiaj teb no nyob qhov twg ces nej lub siab yeej nyob qhov ntawd. Kuv yuav tsis qhia txog nyiaj txiag, tab sis yam kuv xav hais yog peb txhob muab lub sij hawm mus ua txhua yam hauv lub ntiaj teb no cia xwb, es kom txhua yam hauv lub ntiaj teb no khi peb xwb. Koj muaj ib txoj hauj lwm zoo zoo, kuv nrog koj zoo siab tshaj plaws. Tab sis hnub no yog peb cia peb tej hauj lwm, peb cia txhua yam ntawd nws khi peb lawm, yuav ua rau peb npaj tsis tau rau peb lub neej mus ib txhis. Peb yuav npaj lub neej mus ib txhis li cas? Peb cov ntseeg txhua tus, yog peb yuav tsum tau siv lub sij hawm kom txhob khi peb, los nrhiav peb tus Vajtswv, los kawm peb tus Vajtswv txoj lus, los tuaj mus tshawj kom peb loj hlob, los mus nrhiav Vajtswv los koom nrog cov ntseeg kom peb muaj kev sib raug zoo, los nyob ua ke sib hlub sib pab. Qhov no yog qhov uas tseem ceeb kawg nkaus li. Rau qhov peb tsis paub muab siab npuab tej uas qhov muag pom, tiam sis peb muab siab npuab tej uas peb qhov muag tsis pom. Tej uas peb qhov muag pom tsuas nyob ib ntus xwb, tiam sis tej uas peb qhov muag tsis pom yuav nyob mus ib txhis. 2 Kauleethaus tshooj 4 nqe 18 nws qhia meej tseeb li ntawd. Yam peb tsis pom ntawd yog peb txoj sia tom ntej, yog Vajtswv lub teb chaws uas nws twb npaj cia rau peb lawm. Peb yuav tsum cia siab ntsoov rau yam ntawd, tos ntsoov yam ntawd thiab peb yuav tsum tau vam khom yam ntawd tias peb yuav tau yam ntawd. Yog li ntawd ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, hnub no kuv lo lus nqua hu rau peb txhua leej txhua tus hais tias peb lub sij hawm tsis tshuav ntau rau koj thiab kuv peb lawm, es peb yuav tsum tau ua yam uas zoo kawg nkaus thiab yam uas yuav txhawb tau peb lub dag lub zog, yam yuav pab rau kom peb muaj kev sib haum xeeb, sib hlub sib pab, thiab tshwj xeeb tshaj plaws kom peb paub ua lub neej npaj rau lub neej ib txhis. Thiab qhov uas xaus ntawm no yog qhov thov Vajtswv pab txhawb rau nej ces tsev quaj ntsuag lub zog. Hnub no mus lawm yav tom ntej, nej txiv twb tau so lawm, nej nco los nco ib txhia, quaj los quaj ib txhia, tseg ib txhia thiab, es kom nej thiaj tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Nej ua nej lub neej nej thiaj tsis ntsib kev nyuaj siab, es thov Vajtswv pab rau nej, txhawb nej lub zog, nplig nej lub siab, kom nej uv dhau txoj kev mob uas nej ntsib hnub no nawb mog. Es Vajtswv foom koob hmoov rau nej, peb mam li sib ntsib dua.